Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Nasiam bapa, inang na maposo na i gereja on, pakon na i rumah. Tarpuji ma Tuhanta, boi ope hita markebaktian, mamuji pasangapkon goran-Ni marhitei ibadahta sadari on. Ibadahta sadari on ai ma Minggu patoluhon dob Trinitatis, marbahasa Simalungun, model C, votum ibuat bani Psalmen 103 ayat 1 das bani ayat 6, hata haporsayaon ai ma Apostolikum, adong do acara khusus bani sadari on ai ma pandidion na mapansing. Songon na somal, galanganta boi itransfer hu bendahara kuriata, pakon marhitei persembahan digital barcode. Dear, hubanta haganupan bapa, inang na maposo, sihol pungkahononta ibadahta, parsisir hita ma hadirionta, ibere hanami panorang ni saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Dodingkon hita ma Roh Ahu hu Bamu, o Tuhanku. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, ale tondihu. Anjaha humbani gok ni uhurhu, mamuji goran-Ni na pansing in. Puji ma Jahowa, ale tondihu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear dayakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamalumhon sagala naboritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagoan. Na marsorlalihon bang dear layak ampa idop ni uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk na gordah. Jahowa na mambahen hapintoron. Anjaha na pasitongkon uhum bani halak na hona durun. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong bannami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagoan halani dosa nami. Sonari domma ihaporsayai anjaha iauhon hanami haluahon na binereMu bannami. Halani ai do ase marolop-olop hanami sonari i lobei-lobeimu. Na mangelek do hanami, ase pargogohi Ham ma hanami mangkorjahon hatamu, janah patalup Ham ma pamujionnami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamangke hapentaran na hun Bamu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonmu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujion on gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma huria, mandoding hita. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 4 ayat 1, 2 pakon 4. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruh ni uhur, roh do hanami mansopotkon dousanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkopkoponmu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham. Hapansingon pakon hasintonganmu pe, gati do ipabuntak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganup dousanami in, marpangulaki ma uhurmu bannami. ibagas Jesus Kristus sihopkop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong ate hubani haganup jolma, ihasoholi uhurmu do ase manggoluh hanami ibagas holong, dame ampa halayakon. Tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in, dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lang songon hinarosuhkonmu. Buei do halak na hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang in, in pe gati do lang ihaluahkon hanami. Bani haganupan hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosaon. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan, domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa parsuruhmu in. Pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati lang songon hinarosuhkon ni uhurmu. Age pasu-pasu na bineremu in pe, gati do ibaen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho marabutkon na tinompamu marhitei na malestarihon lingkungan hidup, ai pe gati do lolei hanami. Bani haganup parlaosannami in, idop ma uhurmu, sasap Ham ma dosanami in. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhurmu bangku pardosaon. Tangar anjaha haporsa hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tongkin do hansa hutadingkon Ho, tapi marhitei holong ni uhur na banggal, patumpuonku do Ho, sanggah pargajak ni ringisku, huponopkon do tongkin bohingku dompak Ho, tapi marhitei idop ni uhur sisadokah ni dokahni, idopanku do Ho, nini Jahowa Sipaluah ho. Ibagas holong ni Naibata Bapa, domma isasap haganup dosanta, halani ai pataridohkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Hundul ma huria, mandoding hita. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 354 ayat 1 pakon 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Pasalmen 66 ayat 1 das hubani ayat 9. Bani pambobai kor, sada pasalmen, sada doding. Marolob-olob ma bani Naibata, nasiam haganup tanoh on. Dodingkon nasiam ma hamuliaon ni goranNi, sombahkon nasiam ma Bani puji-pujian na marmulia. Hatahon nasiam ma bani Naibata, banggal ni in sagala horjamu, pangkorhonni timbul ni hagogohonmu. Ningon do marsombah hu Bamu sagala munsuhmu. Ganup tanoh on marsombah do hu Bamu. Sai dodingkononni do Ham, dodingkononni do goranMu. Roh anjaha tangar nasiam ma pambahenan ni Naibata, gok kuasa do pambahenanNi dompak anak ni jolma. Ipaubah do laut gabe na horah, mardalan nahe sidea mandipari bah mardalan, ijai marmalas ni uhur do hita marhiteihonSi. Na marrajai tongtong marhitei hagogohonNi, na mangkawahkon sagala bangsa marhitei panonggorNi, ase ulang magenjeng halak panggeori. Puji ma ale sagala bangsa Naibatanami, pabogeihon nasiam ma puji-pujian Bani. Ia na mambahen hosahnami manggoluh, anjaha seng ilopas naheinami tartolsu. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbakosonsi. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 348, ayat 1 pakon 3. Kuria ni Tuhanta, sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai nontang ma nasiam na sihol padidihon na seroh hu lobei on. Mandoding hita humbani Haleluya, marhitei doding nomor 94 ayat 1 pakon 2. Mundur dikit. songon na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bangku sagala kuasa i nagori atas ampa i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima sagala bangsa ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Bani Markus 16 ayat 16 ihatahon Tuhan Jesus do homa, na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do nidalankonta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah dob tartan do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus, na tardidi maruli bani asapan ni dousa pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b, 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu bangku, ulang pandang hanima, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea laho mamasu-masu. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in. In do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh bani ari bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing, parsaoran ni sagala na mapansing, bani asapan ni dousa, bani parpuhoan ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria sobali na padidihon. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do. Ra do nasiam mamboan janah marsuruhsi hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe panggoluh na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam. Ra do nasiam mangajari, mamudahi pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon hata ni Naibata? Ra do nasiam. Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanakta on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanakta on maronjolan hubani haporsayaonta ai. Ham, igoki Yosia Purba, hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anakni Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parboi parorot ma ham marhitei Tonduy Napansing on, ase bamu hagoluhan na sadokah ni dokah. Amen. Mandoding hita use. Mandoding hita bani Haleluya nomor 95 ayat 5 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami. Domma iondoskon hanami dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami ijalo Ham ia gabe anakMu marhitei pandidion na mapansing in, ase masuk ia hu bagas kuriaMu. Anjaha gabe pagori na manggoluh ia i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokah. Papansing janah pasu-pasu Ham ma ia, ase manggoluh magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea dapotan bani arta ni harajaon. Amin. Mulak ma nasiam. Mandoding hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya, nomor 442, ayat 1 pakon 2. Paima itangar hita tingting, tangar hita ma lobei tonah ni pimpinan pusat. Tonah sidang Sinode Bolon GKPS pa-45 tahunkon, pa-45-hon, pimpinan Sinode GKPS Ephorus Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Pematang Siantar, 1 Juli 2022. Hubani na nihormat, haganup pagori ni kuria GKPS, tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Salam ibagas goran ni Tuhanta Jesus, Raja ni kuria in. Pinuji ma Tuhanta, na mamasu-masu pardalanan ni sidang Sinode Bolon GKPS pa-45-hon, bani tanggal 28 Juni das hubani tanggal 1 Juli 2022, marianan i Balai Bolon GKPS Pematang Siantar. Sinode on maronjolan hubani tema Hasadaon pakon Pangidangion na Marbuah, pakon subtema Mangarahkon Kuria Marsitungkolan pakon Marsipatoguhon, ampa Marsipardiateian mandompakkon paruntolon ni goluh. Sidang Sinode Bolon on ibuka pimpinan Sinode GKPS riap pakon ontangan na hadir, ai ma perwakilan PGI wilayah Sumatera Utara, pimpinan Gereja HKI, GKI, Sumut, HKIP, dihut do homa mitra hun UEM, KNLWF, sonai homa staf khusus Menkumham RI, perwakilan Gubernur Sumatera Utara, perwakilan Kapolda Sumatera Utara, perwakilan Ketua DPRD Provinsi Sumatera Utara, Bupati Simalungun, PLT Wali Kota Pematang Siantar, Bupati Dairi, perwakilan Kapolres Simalungun, perwakilan Kapolres Pematang Siantar, anggota DPRD Kabupaten Simalungun, pakon tokoh-tokoh gereja ampa masyarakat. Dihut do homa niombahta hun Yayasan Pendidikan GKPS, RBM GKPS, Seksi na Maposo GKPS Purba Tongah, sonai homa Gemeinde Koor GKPS Padang Bulan Medan. Malas uhurta halani domma boi hita mangadongkon sidang Sinode Bolon pa-45-hon secara tatap muka, halani domma ihadearhon pamarentahta, hassi pe maningon do totap manerapkon protokol kesehatan. Buei ni peserta na roh ai ma 408 halak, humbani 460 halak. Ai ma humbani utusan majelis pendeta, utusan majelis penginjil, utusan resort, utusan ketua seksi kategorial, utusan pemuda, pakon utusan perempuan. Sidang Sinode Bolon pa-45-hon on, ai ma sidang sinode kerja, janah materi na isahapkon bani Sinode Bolon on ai ma, na parlobei, laporan pertanggungjawaban pimpinan Sinode GKPS. Paduahon, laporan Majelis Sinode GKPS. Patoluhon, program pelayanan pakon anggaran penerimaan dan belanja GKPS tahun 2023 das hubani 2025. Na paopatkon, inventarisasi masalah pemberlakuan tata dasar pakon tata laksana GKPS. Bani sidang Sinode Bolon on, ibohali do homa haganupan peserta marhiteihon dua ceramah, Ai ma na parlobei na ipatorangkon pasal iman Kristen melalui Katekismus Kecil Luther, manjaga agar tetap berpusat pada Injil Kristus Yesus, na binobanhon ni Pendeta Dr. Charles W. Peterson, na hun KNLWF, Lutheran Study Center Pematang Siantar. Paduahon ai ma, memberitakan Injil di tengah masyarakat majemuk dalam konteks perubahan masyarakat akibat transformasi budaya digital, na binobanhon ni Pendeta Gomar Gultom MTh, Ketua Umum MPH PGI. Janah iadongkon do homa sosialisasi pasal gerakan orang tua asuh Siboan Pasu-Pasu, dalam kurung GOTAP, na binobanhon ni pengurus Yayasan Pendidikan GKPS. Piga-piga haputusan sidang Sinode Bolon GKPS pa-45-hon on ai ma, na parlobei, manjalo laporan pertanggungjawaban pimpinan Sinode GKPS tahun 2021 das hubani 2022, marhitei catatan humbani sidang Sinode Bolon GKPS pa-45-hon. Na paduahon, manjalo laporan Majelis Sinode GKPS tahun 2021 das hubani 2022, marhitei catatan humbani sidang Sinode Bolon GKPS pa-45-hon. Na patoluhon, manotapkon program pelayanan pakon anggaran penerimaan dan belanja GKPS tahun 2023 das hubani 2025. Na paopatkon, manotapkon penyempurnaan tata dasar pakon tata laksana GKPS na sihol iberlakuhon bani tanggal 1 November 2022. Hubanta haganupan, riap sauhur ma hita manonggohon janah mandalankon haputusan-haputusan sidang Sinode Bolon GKPS pa-45-hon on. Sada hal na porlu sipatorsaon rup, ai ma pasal na maningkatkon persentase kehadiran pargora ni kuria na roh hu parmingguan, partonggoan rumah tangga, pakon mandihuti horja banggal na pansing. Ija jumlah ni na roh rata-rata i toruh ni 50% ope. Domu hujai, hubani haganup pargora ni kuria, ase lambin tingkatkon hita ma kehadiranta laho mandihuti kegiatan-kegiatan ibadah. Janah lambin iharinggaskon hita ma parhorja kuria na untuk mangidangi i tongah-tongah ni kurianta Tuhan marhitei na marsitungkolan pakon marsipatoguhon ampa marsipardiateian mandompakkon partolon ni goluh i tongah-tongah ni situasi pandemi COVID-19 na masa ope. Sonai ma tonah sidang Sinode Bolon pa-45-hon on, ipadas hanami ma hubani nasiam diatei tupa. Hatahononnami ma bani haganup tonggo pakon pangurupion nasiam kuria, gabe boi mardalan dear sidang Sinode Bolon GKPS pa-45-hon. Tuhan Jesus ma mangkasomani hita haganupan. Horas ma. Salam pakon tonggonami, sidang Sinode Bolon GKPS pa-45-hon, pimpinan sidang GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal. Terima kasih. Pakon na sihol sipamasaon bani kuriata ibagas na saminggu on. Na parlobei, jadwal ibadah. Ibadah hari ini, Minggu 3 Juli 2022, tatap muka humbani haganup sektor 1, 2, 3 pakon 4, tetap adong streaming YouTube pakon live Zoom. Ibadah hari Minggu depan, 10 Juli 2022, jam 8 WIB tatap muka haganup sektor. Adongkonon do sakramen horja banggal na pansing hubani haganup kuria na dob sidi. Dear ase ipersiapkon hita hadirionta laho manjalo sakramen horja banggal na pansing ai. Na paduahon, ibadah sekolah minggu. Na parlobei, kelas Abraham jam 10 das hubani jam 11 WIB. Kelas Ishak dan Yakub jam 11 das hubani 12 WIB. Na paduahon, sermon guru sekolah minggu sa-Resort Cikoko ipamasa do bani tanggal 4 Juli jam 19 WIB lewat Zoom. Na patoluhon, sermon majelis, sermon lokal. Selasa tanggal 5 Juli 2022, jam 19 WIB, ibahen do sermon majelis tatap muka sonai homa melalui Zoom. Na paopatkon, PA seksi inang. PA seksi inang, Rabu 6 Juli 2022, tatap muka, dimulai pukul 18 WIB. Na martugas ai ma sektor 4, ase hubani haganup hita inang, ase roh ma hita mandihuti ibadah ai. Na palimahon, kelas marguru. Kelas marguru sadari on bergabung do pakon hita ibadah bersama. Na paonomhon, jadwal latihan singer. Setiap hari Sabtu jam 4 sore ipamasa do latihan singer i gereja on. Na papituhon, partonggoan rumah tangga. Partonggoan rumah tangga gabungan Jumat tanggal 8 Juli 2022, na manjabui ai ma keluarga sektor 1, ai ma keluarga inang Sintua Sapeni Purba. Na mangidangi ambilan Sintua Gorga Sinaga, agenda Sama Sromauli Batubara, doding Sintua Ramos Hutagalung, tonggo sapaat calon Samas Hotdiman Nainggolan, galangan calon Sintua Januarison Purba. Iharapkon do kehadiran ni hita haganup kuria on mandihuti acara partonggoan ai. Age pe adong do tetap melalui Zoom. Na paualuhkon berita kuria pakon kegiatan seksi. Pandidion atap pe baptisan kudus. Sadari on Minggu tanggal 3, jadi do iadongkon pandidion na pansing hubani anak Igohi Yosia Purba, niombah ni Bapa Indra Wanfer Purba, Inang Aprita Pasti Rejeki Sihite. Tonggohon hita niombah sonai age orang tua ase ipasu-pasu Tuhan. Na berikutni, rapat majelis untuk evaluasi program kerja dan keuangan semester 1. Minggu depan, tanggal 10 Juli 2022, iadongkon do rapat majelis untuk evaluasi program kerja dan keuangan semester 1 tahun 2022. Ase hubani haganup seksi, badan, pakon tumpuan, sektor, ase mempersiapkon laporan evaluasi program kerja dan keuangan Januari sampai dengan Juni. Janah iserahkon ma hubani PHMJ paling lambat tanggal 5 Juli. Laporanni melalui berbentuk PDF. Seksi Sekolah Minggu. Untuk mendukung program Seksi Sekolah Minggu tahun 2022, diadakan tok-tok riap per keluarga Rp100.000. Pengumpulan dikoordinir oleh pengurus sektor. Seksi Inang GKPS Cijantung. Sabtu, tanggal 16 Juli 2022, Seksi Inang GKPS Cijantung sihol mangadongkon kebaktian padang, bertempat di Wiladatika, Gedung Kaktus, Cibubur. Dimulai jam 8 WIB sampai selesai. Ipangindohon hanami ase haganup anggota Seksi Inang mengikuti kegiatan on. Seksi Bapa GKPS Cijantung, sihol adongkonon do malam keakraban Seksi Bapa GKPS Cijantung bani ari Jumat sampai Sabtu, tanggal 29 sampai 30 Juli 2022, marianan i Wisma Bakti Pertiwi, Kemhan Cisarua. Ase hubani anggota Seksi Bapa GKPS Cijantung mendaftar ma hubani pengurus Seksi Bapa. Tok-tok riap peserta 150.000 per orang. Panitia Pesta Olop-olop Resort Cikoko. Domma terpilih janah ilantik panitia Pesta Olop-olop sa-Resort Cikoko tahun 2022 on. On ma hasomanta hun kuria GKPS Cijantung na gabe panitia. Seksi Dana, calon sintua Milda Gultom, Bapak Cendra Dupta Purba, Sintua Riel Pino Manihuruk, na maposo Nori Purba. Seksi Konsumsi, Sintua Repani Silalahi, Inang Henny Sitio. Seksi Pemerhati, Bapa Okto Alius Munte, Fernando Turnip. Seksi Perlengkapan Sound System, Sintua Ramos Hutagalung. Logistik, na maposo Malvin Purba. Koordinator Seksi Sekolah Minggu, Sintua Gorga Sinaga, dan anggota Ketua Sekolah Minggu Inang Leni Saragi. Tonggohon hita sidea on haganup panitia Pesta Olop-olop sa-Resort Cikoko ase ipargogohi janah ipasu-pasu Tuhan. Pembangunan balkon gereja. Pembangunan balkon gereja sudah dalam tahap pengerjaan. Mari kita semua jemaat dukung dan doakan pembangunan balkon ini melalui banggal ni uhur. Adapun total biaya yang dibutuhkan adalah 175 juta rupiah. Sensus jemaat. Adong dope tolu KK nari na lape mengisi sensus. Dear ma, ase hubani majelis parjumatanganan, cek dan ricek hubani anggota jemaat na lape masuk sensus on. Ucapan selamat ulang tahun. Jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun dan ulang tahun pernikahan untuk jemaat yang berulang tahun dalam satu minggu yang lalu, mulai tanggal 25 Juni sampai tanggal 3 Juli ai ma sadari on. Sonai ma tingting na masa, masuk ma hita bani warta keuangan. Kas jemaat. Saldo awal 42.615.050 rupiah. Total penerimaan 4.081.500 rupiah. Total pengeluaran 2.575.000. Saldo akhir 44.121.550 rupiah. Kas pusat, saldo awal 6.369.000 rupiah. Total penerimaan 4.041.000 rupiah. Total pengeluaran 8.734.500 rupiah. Saldo akhir 1.675.500 rupiah. Kas seksi badan tumpuan. Saldo awal 135.872.550 rupiah. Total penerimaan 6.550.000 rupiah. Total pengeluaran 5.990.000 rupiah. Saldo akhir 136.432.550 rupiah. Kas pembangunan balkon dan ruang sekolah minggu. Saldo awal 53.455.000 rupiah. Total penerimaan 2 juta rupiah. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 55.455.000 rupiah. Kas resort, saldo awal 2.714.000 rupiah. Total penerimaan 1.757.500 rupiah. Total pengeluaran 4.471.500 rupiah. Saldo akhir 0. Kas pengadaan AC gereja dan ruang sekolah minggu. Saldo awal 3 juta ribu rupiah. Total penerimaan 10 juta rupiah. Total pengeluaran 0. Saldo akhir 13 juta ribu rupiah. Ringkasan, saldo awal 244.025.600 rupiah. Total penerimaan 28.430.000 rupiah. Total pengeluaran 21.771.000 rupiah, saldo akhir 250.684.600 rupiah. Sonai ma tingting na masa pakon na sihol sipamasaon bani kuriata, sonai age parduiton ibagas na saminggu on. Martonggo ma hita. Tuhan, marulak-ulak hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Halani idop pakon holong ni atei-Mu Tuhan, boi hanami pajumpah pakon Ham marhiteihon ni ibadah nami ibagas sadari on. Domma itangar hanami tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Sonai age tingting parduiton. Tuhan, marpasu-pasu ma Ham bannami, ase haganupan in boi ihorjahon hanami, janah aha na iprogramhon Tuhan, boi hanami tongon saling mendukung. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ibagas goran ni Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus, sihopkop hanami, iondoskon hanami ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 307, ayat 1 pakon 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marulak-ulak hanami Tuhan, mangkatahon tarima kasih hu Bamu Tuhan, halani pangkasomanan-Mu, paramotian-Mu bannami, bani pargoluhan nami Tuhan. Das bani panorang on Tuhan, boi hanami marsaor i rumah-Mu on Tuhan, mamuji pasangapkon Ham. Tarima kasih ma Tuhan, ihatahon nami Bamu, halani paramotion-Mu bani haganup hagoluhan nami. Bapa, sonari hanami martonggo Tuhan, bani haganup program ni jemaat-Mu GKPS Cijantung on. Ganup seksi-seksi pakon badan Tuhan. Ibotoh Ham do Tuhan, bani ari-ari na roh on, adong do rencana ni seksi wanita i Cibubur, sonai homa rencana ni seksi bapa program nami i Cisarua Bapa. Ham ma Tuhan na hadir, Ham ma na mangajari hanami, mangurupi hanami Tuhan, bani haganupan kegiatan nami. Sonai homa Tuhan, bani tanggal 10 Tuhan, adong konon do sidang majelis Tuhan i jemaat Cijantung on Tuhan. Ai ma untuk evaluasi nami bani semester pertama tahun 2022 Tuhan. Ham ma Tuhan na mangajar hanami tongtong, mamasu-masu hanami Tuhan bani acara ai. Bapa yang surga, bani sadorot pe Tuhan, sada dakdanak-Mu Tuhan, Yosia Purba domma tardidi Tuhan. Ham ma na mangkasomani parbanggal ni anak on. Sonai homa orang tua ni Tuhan, Ham ma mamasu-masu sidea. Bapa yang surga, bani panorang lewat domma salosei Tuhan, ai ma Sinode Bolon GKPS Tuhan. Piga-piga keputusan na iambil ijai Tuhan, Ham ma na mamasu-masu Tuhan, di antarana ai ma meningkatkan kehadiran jemaat bani peribadatan, meningkatkan kehadiran dalam perjamuan kudus, sonai homa Tuhan, ibagas partonggoan Tuhan. Ham ma Tuhan na mamasu-masu ganup hanami majelis, sonai homa jemaat-Mu i ganup GKPS on Tuhan. Ase aha na idop iprogramhon Tuhan, boi mardalan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Martonggo do homa hanami Tuhan, bani anak-anak nami, anak sekolah minggu sonai naposo nami Tuhan. Ham ma Tuhan mangajari sidea Tuhan, bani pargoluhon ni sidea Tuhan. Na marsikolah Ham ma mangajari Tuhan. Pemuda na mandarami horja Tuhan, Ham ma na mangurupi sidea Tuhan. Sonai homa pemuda na laho mandapatkan pasangan hidup Tuhan. Ham ma na markuasa bani sidea Tuhan, Ham ma mangajari sidea. Tarima kasih ma Tuhan, sonai homa bangsa pakon negara nami Tuhan. Isombah nami Bamu. Berkati Ham pimpinan bangsa nami on Tuhan, humbani tertinggi das hu terendah, ase boi memimpin negara on ibagas adil dan makmur Tuhan. Terima kasih ma Bamu Tuhan. Sombahkon nami tonggo nami on Tuhan, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus, sikoh nami. Amin. Riap ma hita martonggo, marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma uhur-Mu i nagori songon na i atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma huria. Mandoding hita. Paima mandoding, tangar hita ma persembahan pujian dari seksi Bapa. Paima manangar ambilan hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 472 ayat 1 pakon 2. Sada hita ibagas tonggo. Tongon ale Tuhan, seng adong na dos songon Ham, na setia mangkasomani hanami. Ajari Ham hanami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase irespon hanami kesetiaan-Mu marhitei setia homa hanami ale Tuhan. Kawah do hanami hu Bamu. Lang na soya pangkophopon-Mu in bennami, ase dear ni leak-Mu ma na mangiring-iring hanami tongtong. Kesetiaan Tuhan akan kami sambut dengan kesetiaan sejuta, setia, jujur, dan taat. Dan itu boleh kami lakukan karena Tuhan menguatkan kami melalui Roh Kudus. Dalam Yesus kami berdoa. Terima kasih, Tuhan. Amin. Salom ma banta haganupan. Age orang tua nami na mangikuti kebaktian di rumah. Shalom, Pendeta. Iya. Selamat bersua, pajumpah. Halani lobih ma 2 taon ahu lang hu kuriata ijon selama Covid. Ase sompat do naik nongkan hu atas. Hape ni ijon do tene malas uhur bani ganupan ai. Sapaan Tuhan buat kita, sabda Tuhan diambil dari Galatia pasal yang ke-6. Galatia 6 ayat 1 das hubani ayat 10. Dear di uhur nami basa hita marsibalos-balosan bahasa Simalungun. Au ayat pisikni, bapa inang na maposo ayat kuhupni. Iya. Kita belajar bahasa Simalungun juga, age pe nongkan holi sampur-sampur tene. Saya udah konsep memang khotbah bahasa Simalungun, menerjemahkan bani bahasa Indonesia, bahat do lang terbaik. Klop bani bahasa Simalungun. Na age husungkun lobei nasiam, aha do bahasa Indonesia ni terbangun? Bangun-bangun. Sampai sadari on lang dapot ahu. Hutonggor kamus, terbangun nini do. Andaliman, andaliman. Ya, ai ma pasal ai tene. Bahasa hita ma marsibalos-balosan. Ujur-ujur ase marsipadear-dearan. Nasiam sanina, anggo dong na tardapot halak ibagas sada panlanggaron, nasiam na marpartonduyon ma patorsa-torsahonsi marhitei tonduy halamlamon. Tapi jaga dirimu ase ulang dihut kam tarlajak. Marsiurupan. Ai marhiteihon ni in do idalankon nasiam do titah ni Kristus. Ai anggo pajuntul-juntul halak dirini, hape aha pe lang ia na pototohon dirini do ai. Tapi ganup ma mamareksa horjani be, jadi halani dirini tumang ma ia mamuji-muji diri, sedo halani na legan. Ai ganup do adong siporsanonni be. Tapi patut do na niajarhon bani hata ni Naibata, mambere hubani sagala artani, bani na mangajarisi. Ulang mangkahon nasiam, seng ra Naibata apasan. Ai ia in itidakkon halak, ai do sabionni. Na mangihutkon bani dagingni, manabi do humbani dagingni hamagouan, tapi na manidahkon bani Tonduy, manabi do hubani Tonduy hagoluhan sisadokah ni dokah. Tapi ulang ma marnaloja hita mambahen na madear, ai na manabi do use hita bani parorangni, anggo seng gabe galek hita sonari. Ai pe, halani sompat ope, horjahon hita ma na madear bani haganup halak, tapi bueinan bani hasomanta sahaporsayaon. Iya, ai ma dasni. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhan, baik saudara na maposo yang tercinta, orang tua nami i rumah. Judul ni perikopta ujur-ujur marsipadear-dearan. Padomu hita bani topik mingguan, mambahen na madear bani ganup halak. Supaya hita lobei inventarisir hita hata na jenges, yang positif, yang dimulai dengan kata mar. Positif. Kalau negatif, lang pala. Aha ma? Domma isobut sekjen ta nongkan ai, subtema ai. Marsipardiatean, marsitungkolan, marsiamin-aminan, marsipaingatan, marsitonggoan, banyak lagi. Marsipagolpaan, marsihaholongan, marsitohuan. 2 tahun kita nggak bisa marsitohuan tene, halani Covid on. Sonari domma mulai, tapi hutangar kabarni meningkat use nini. Tetap prokes. Age nasiam holi inang na hu Wilada Tikak, tetap prokes ya. Bapa hu Cisarua. Ai baru mulak ahu hu Siantar, hu huta. Ahu hanami do use sihatahon halani marmasker. I marmasker-masker ini. I pesta hampir 90% nggak pakai masker. Ah, prokes nini Jokowi do, ningku tene hubani inang, pake hita ma tong. Ai mambahen na madear pe boi dihatai hasoman. Mambahen na madear. Marsipaingatan. Indah kan? Naha do sikaphu anggo ipaingat hasoman, janah naha do sikap ni hasoman anggo hupaingat ia? Ada dua marbagi. Dong do na mangkatahon, ya, tarima kasih bapa, ipasingat ham au eda ni na mareda kan, irohop. Dong do homa itoal ni, ayaga ni ho. Marsipaingatan. Jadi hudingat use. Mungkin lagi jora Pandita Daniel tadi. Tugas ipaingat saninongkon au. Bang, ya ningku. Awas, hati-hati hita na emeritus on da marambilan ini. Hati-hati pasal aha? Soal teologi ya? Lang. Lang soal isi lang. Aha do? Soal panorang. Mahua panorang? Ya, agi pardiatei ham, ham marambilan, au pardiatei. Biasani 34 menit, siganjangan sajam 12 menit. Hati-hati ni. Ya, terima kasih ma basa nina. Jadi hubanta ganup na hinarga ni Tuhan, na i gereja on, anggo na i rumah lang pala tene. Paingat nasiam holi au anggo maganjang tu ambilan on. Naha cara paingatkon? Marbatuk nasiam. Iya, di rumah lang pala. Ongga do husobuton bani sada kuria. Anggo maganjang tu marbatuk nasiam da ningku. Begitu hubasa teks, dua kalimat dope mintor marbatuk. Hape na batukon do. Anggo na batukon do, dibatukkan aja. Jangan ditahan-tahan. Marsipaingatan, marsipagolpaan. Ini indah sekali. Jangan ada pembiaran. Oh, perlu takas. Anggo adong na madabu, na malanggar nini bani ambilan on, paingat, pagolpa. Nini sada hasoman homa halak na porsaya, evangelis. Kalau ada yang salah, saya diamkan, saya yang paling bersalah. Jangan ada pembiaran. On ma na gati jumpah i tonga-tonga ni pargoluhonta ada pembiaran. Ah, masa au paingatkon, holi tersinggung. Masa au paingatkon, torasan do ia. Dia banyak pengalaman. Aha do au paingatkon, ah, lang pala bah, paturut malah. Ada pembiaran. Dan ini yang sering songon au sobut ai nongkan ai, ingatkan saya ningku. Apalagi na domma emeritus on, sidea na patua-tua on tene. Sudah jelang 73. Jelang 73, bahat dope i atasku namin tene. Jadi bagas ai do diingatkan, sering pendeta tidak diingatkan. Ah, pandita na paingat. Kenapa rupanya? Kita ini punya keterbatasan. Pandita pe adong keterbatasan. Pendeta juga adalah manusia, perlu diingatkan. Santorap pamasu-masuon marhajabuan bani sada ianan. Mardalan ma acara on dari mulai awal. Senyum-senyum parinangon. Hampir siap. Mase senyum-senyum lah, salah tingkah ma. Ya, na lepak. Hape ni mambuat sapu tangan au bani kantung baju toga on. Tarihut kantung on hu darat, harbe-harbe ma. I lobei maragenda kan, hujai ma lalap mata. Senyum lalap ni. Hujumpai ma salosei ibadah. Masih senyum-senyum nasiam inang nongkan ai ba. Salah tingkah au ningku. Ai ibadah. Kantung ni baju toga ni ham ai kan hu darat. Harbe-harbe. Aha ma balosku, lepak nasiam. Kenapa tidak diingatkan? Nah, karena ipaingatkon pandita hu lobei ai ni. Husipkon, ada teknis, husipkon hubani sada sintua, ase husipkon hu baku. Ase nasiam pe ulang senyum-senyum, ningku. Senyum itu indah. Smile is beautiful. Tapi ada panorang ni kan. Ulang hana dilepak hasomang gabe senyum diri pakon age kan. On ma idah hita indah na marsiperingatan i pagolpa hita ibagas halamlamon. Pagolpahon hasomangkon ma, boi do adong do podah ulang i lobei ni simbue pabadorhon do ai. Jadi marsipagolpahan, marsiperingatan, anggo sobut nangkan ai ulang pala banta marnehatip. Aha contoh ni marnehatip? Sadalah. Hudingat bani acara pesta i depan pintu utama gedong. Ribut, dutu. Hape adong dua parinangon santabi. On nyata do nda marsisarbutan. Anggo bahasa Toba, o inang, inang mamak ni Yogi. Ada nangkan ai? Baru terjadi. Bahasa Toba marsijanggulaan. Halani boru Hite ibana, omakku boru Manullang. Sama-sama Siraja Uluan. Iya, marsijanggulaan. Padahal sudah cantik dari salon. Atak halani aha ai, iyo, marsijanggulaan. Tor adong ma sada pandita manolai, lang tartolai. Dutu. Itu salah satu contoh negatif. Itu buang. Na positif ai ma hagoluhon hita ibagas pardalanan ni goluh on. Enak hidup ini kalau mar. Tadi cerita Lai Purhangir ini, kami sedang membangun renovasi di atas, butuh dana sekian-sekian. Mari kita pakai kata mar. Apa beda hujai? Marsiberean, marsitumpakan. Ibagas bulus ni uhur, diingatkan kor bapa nongkan ai, sai pabulus ma uhurmu bapa, pabulus uhurmu inang, mandalani goluh on berserah kepada Tuhan dan juga pabulus uhurta mamuji Tuhanta. Mandoding ibagas bulus ni uhur. Sibasahon ai kan mandoding ma, dodingkon Jahowa nini. Marhitei nyanyian itu kita boleh bersaksi kepada Tuhan. Anggo icuba hita, ipardiatei hita doding-doding rohani, itu semua punya makna. Ro ma ciptaan A.K. Saragih, be pardalanan ni goluhku nini. Golap tong huidah anggo lang Jesus i lambung. Itu kesaksian. Oleh karena itu, Yesus tongtong bersama-sama dengan kita. Marambilan i GKPS TV kebenaran khotbah tentang kapal ni sidea dilanda badai. Dihubaen judul ni Mari Berlayar Bersama Yesus. Anggo ibagas Yesus do kapalta i, aha pala habiar. Ulang ham mabiar nini nongkan ai, ulang gobir. Tuhan selalu setia menyertai kita. Dan ai do na gabe malas ni uhur banta ibagas pargoluhon on. Sekali lagi, jangan ada pembiaran. Ingatkan. Tugas tanggung jawab do ai iondoskon Tuhan hubani hita bani goluh on. Domma 8 menit. Lape dong na marbatuk tene. 2 minggu na lewat, saya membawakan ibadah bani pertumpuan. Goran ni tumpuan on Dos Uhur. Bahasa Toba, dos roha, dos uhur. Arih ersada, ersada arih. Sudah kan? Anggo mados uhur, ai do nuruh arti ni goran ai, anggo na dos uhur, aha pe sihorjahon, songon aha pe parbanggal paretek ni ai, Age banggal ai anggo dos do uhur boi mahampung. Sapanriah marsiurupan ibagas pargoluhan on. Ai do. Ase isobut bani ambilanta on, anggo madabuh hasoman, togu. Karena kita juga pernah jatuh, itogu hasoman. Ulang songon istilah ai tene, domma madabuh ijombai andar. Roh hasoman ijullangkon use. Pojam. Ya. Anggo terbeban hasoman hadir, kita hadir mengurangi beban. Ulang menambah beban. Ulang mintor menghakimi, ya, na sonon do ge on hujam. Tidak. Mari. Ai do siatahon na marpartonduyon ma patorsa-torsahon ai. Gok. Adong do na mangkatahon, ia domma opat kali hutogu ia. Lalap lang ubah paturut kuji, batas kesabaran kan ada ini. Jangan jemu-jemu berbuat baik. Terus, age pe dong komen na negatif. Ai na madear ihorjahon hita dong do na marosuh, dong do na lang marosuh. Na lang madear pe ihorjahon hita dong do na marosuh, dong na bahat na lang marosuh. Tapi jangan jemu-jemu. On ma nihatahon ai, na marpartonduyon hita dibekali sabar. Terus berbuat baik, tidak ada batasnya. Baik suku bangsa, baik soal waktu. Tapi ingat, jaga nini. Ai boi do na paingatkon da. Ro parah, lebih parah hubani na ipaingat. Contoh. Paingat lobei biah nini sada porhanger hubani sada samas, sidea na marmabuk-mabuk, niko ni tuak ai nini. Siap nini. Laho ma ia da. Ungkasi piga-piga dokah. Ia parlobei tenggen. Akan na galir do ai. Hati-hati. Tapi kalau kuat benteng, oh, bagi lang terkahua. Ulang marjudi da nini. Itonton dia na marjudi. Awal-awal ni ge nini, jurtul malah au nini, juru tulis nini. Dungkon sipiga dokah. Nimbrung. Masuk ia. Bapa lae nini. Ia hutonggor nongkan ai anakta i da marjudi ijan da nini. Marjudi. Ia domma hupinsang ia ulang. Ia gutul da sana-sana. Tapi lae monang do ia da ba nini. Oh, puji Tuhan. Ulang dong na mamuji diri nini bani ambilanta on. Alani monang puji Tuhan. Age pe lepak. Tidak. Ulang adong na mamuji diri nini. Anggo dong marhiteihon ni hita ipake Tuhan manohu manise adong hasomanta, na dokah katakan itu tidak marminggu, tahun hu tahun ma roh hita manohu. Sahali, dua hali, tolu hali, lima hali, mintor marminggu ia, rajin ko ma. Lang boi hatahon halani au do ai. Oh, puji diri mulai kan. Karena Tuhan bastu ipake hita. Tuhan do sipujion. Ase i Medan, hudingat use istilah i Medan, i Sumatera, puji Tuhan, haleluya. Puji diri, mauk ma. Adalah. Nah, tetap. Pujian itu tetap kepada Tuhan Sang Pencipta, na banggal kuasana ni nongkan bani ambilan ai. Nah, sungguh lembut Tuhan Yesus memanggil. Anggo idodingkon hita ai, aktualisasi ni ai bagas goluh on, lembutlah kita berbicara. Marosuh hasoman. Sanggah adong PPD na boru on, naik PPD diri. Tahun-tahun 70-an sanggah sikola proklamasi. Om, om, ongkosnya, om. Mulak ma diri hu Siantar. Naik bus ma diri. Ongkos, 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 ongkos. Kelembutan itu memang indah. Apakah yang kurang lagi jika Tuhan panduku? Tuhan yang memandu. Oh Tuhan, tiap jam au mamorluhon Ham, kan cantik do goluh ai. Halani hapok hita anggo Yesus i lambungta, oh Tuhan, tiap jam au mamorluhon Ham. Santabi, maridi pe Ia, ai do dodingni. Tapi ina pardiate marminggu sahali 8 bulan. Lang pas. Artinya, nyanyian itu semua mambaen. Ase dong do sungkun-sungkun ni halak Simbalok hubani sada pandita. Heran aku lihat kalian orang Kristen itu nih. Kenapa heran? Ada sukacita bernyanyi, ada kemalangan bernyanyi, ada kematian bernyanyi. Puji syukurlah. Haleluya, tapi kan dong doding duka, doding pangapohon, doding macam-macam itu nih. Punya makna semua. Anakkon do hamoraon di au, itu juga punya makna. Dia bekerja untuk anak-anaknya. Setia do Tuhan. Tuhan setia bani janjinya, ada kidung pujian tentang kesetiaan Tuhan. Manusia, roh ma doding dangdut mangkatahon, kau yang berjanji. Akan singat-singat tuh, kalau kita berjanji ke hadapan Tuhan. Ya, Tuhan. Jadi, lam-lam ma uhur ni halak kita sapa. Lam-lam ma ate-ate ni hasoman marhite kehadiranta. Jadi lang boi munya, lang be songon doding ai tene, sakitnya di sini ini. Alani aha? Ai itu. Jadi hubanta haganup mandoding nini bani ambilanta, dodingkon ma Jahowa. Begitu ajaib perbuatannya ini. Maju kena, mundur kena, ke sana jut, ke sini jut, mardalan bangsa ai, ke depan laut, mundur musuh, ke mana? Bolah dua laut ai, mardalan ma sidea. Jadi puji-pujian, keajaiban Tuhan banyak yang kita terima di dalam kehidupan ini. Jadi songon roda, seperti nakes. Kita orang percaya ini adalah seperti nakes, tenaga kesehatan, memberikan kesembuhan kepada orang lain. Jangan menambah beban. Ulang manambai na borit ni tene ibagas pargoluhan on. Saling menopanglah. Ai dong be do siporsanonta. Na lang cerita be do hita kan. Kalau cerita satu dengan yang lain, aku pergumulanku demikian, aku pergumulanku demikian. Saling menopang, saling mendoakan ibagas pargoluhan. Na mangihut idop ni uhur ni Tuhanta ibagas Jesus Kristus, domma ipaluah, imerdekaon hita humbani gomgoman ni dosa. Oleh karena itu kita menabur di dalam roh. Lang be hubani daging, Galatia 5:19, 20. Tapi Galatia 5 ayat 22. Dan orang yang menabur kepada roh akan menuai kehidupan yang kekal. Jadi, aktualisasi dalam kehidupan keseharian, mari kita saling maruhur-uhur, berbuat baik. Roh ma doding ai use kan yang pernah top idodingkon hita, hidup ini adalah kesempatan. Sadokah dong panorang be hita na madear. Dong do holi panorang ni lang sompat be. Ya, jangan tunggu hari esok. Nini sada parhorja ni kuria hubakku, kebetulan marga Simarmata. Santabi bani marga Simarmata. Bang, nini. Lain do hora hubani. Apa rupanya? Ya bang, aku sermon tahun depan aja ya. Aku udah permisi nini. Iya tahun banon Oktober, awal Oktober. Lang pala hubalosi. Hunono ai das ia sonin. Botoh nasiam do. Akhir November lewat. Janji ini tahun depan. Apa yang bisa kita buat hari ini, lakukan, laksanakan. Jangan tunggu hari esok, berbuat baik nongkan ai pe. Jangan jemu-jemu. Walaupun ada komen, ada yang menyepelekan. Nah, do i huta kan, ya, minum ma lobei kede kopi an, gareja ma lobei, papansing-pansingkon ho. Ai aha gakni, dan sebagainya. Bukan mambahen na madear hubani ganup halak, siapapun dia. Anggo isobut bani ambilanta on ayat 10, hubasa, tapi horjahon hita ma na madear bani haganup halak, tapi bueinan ma bani hasomanta sahaporsayaon. Hubaen na madear hubani hasomanku parhuta Dao, hape tetanggangku pe lang marsiniharan. Mambaen na madear ahu bani hasoman, di keluarga pun terjadi pertikaian. Langsung berangkat dari rumah kita dulu. Lingkungan, masyarakat, dan seterusnya menyebar kepada orang lain. Ai do perbuatan yang baik yang kita lakukan kepada saudara kita yang lain. Marsirupa nomor songon borat in. Ai do nini tiahan ni Tuhanta. Dan itu menjadi sukacita buat kita semua. Jenges ni in tene sauduran hukehen hu luar. Dan kita pasti berbuah. Dan buah kita pasti harum dan manis. Anggo mangga harum manis, mulai kaluar kan? Mungkin bulan November selesai. Musiman. Kalau buah orang percaya, setiap waktu musim harum dan indah, harum dan manis, dan itu didambaan semua orang. Oleh karena itu, kepada saudaraku yang tercinta, organis, buat kami lebih kunci ini ase mandoding kita riap doding sekolah minggu. Karena sekolah minggu juga boleh menasihati orang tua. Sebelum ai, teruskon lobei. Seorang bapak mengantar anaknya sekolah minggu, menjemput anaknya sekolah minggu. Sesudah itu dia ke warung. Roh ma anakni on mangkatahon, "Pak, minggu depan saya, kami nggak usah diantar, nggak usah dijemput." "Kenapa?" "Bapak antar kami, Bapak jemput, tapi Bapak nggak ke gereja." Irohok ma anakni on, "Ho do ipake Tuhan hape paingatkon ahu bah, terima kasih Tuhan." Yesus pokok dan kitalah carangnya. Diruh ganup do hita mambotohon tene. Halani dong ma lebih setengah jam. Belum ada yang batuk. Kama kunci. Macam singa pe. Yesus pokok. Rap hita mandodingkon, age nasiam bapa na i rumah. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus pokok dan kitalah carangnya, tinggallah di dalamnya. Yesus Yesus cinta kita, cinta mereka. Anak haholonganni ai ibere hubanta ase gabe anak haholonganni hita, gabe boi hita marsihaholongan. Amin. Iya. Dan itu boleh kita lakoni di panggung kehidupan ini kalau kita melekat kepada batang. Yesus pokok dan kitalah cabangnya. Tinggal di dalamnya. Itu jaminan yang diberikan Tuhan. Jadi, seperti judul marsipadear-dearan, mambaen na madear sepanjang hidup kita, selagi ada kesempatan. Martonggo ma hita. Terima kasih ma Tuhan, singat-singat-Mu hubannami. Halani holong-Mu do ipaingat Ham hanami. Halani holong-Mu do ipaingat Ham kuria Galatia marhite Paulus, ai domma mulai geor sidea, galek haporsayaon ni sidea. Ai do ihatahon Paulus, longang do ahu mangidah nasiam, sonai ma pongkut ni nasiam na mar-Tuhan in, hape domma marbalik nasiam. Tuhan ada dalam kami. Hanami ibagas Ham, gabe margogoh hanami Tuhan mandalani goluh. On do malas ni uhur bannami. Kesetiaan Tuhan kepada kami menyertai kami, mengingatkan kami. Kami juga berjanji akan melaksanakan na marsipaingatan on, marsipagolpahan on, marsitungkolan, marsitumpakan, marsiamin-aminan. Indah hidup ini. Dan itu boleh kami lakoni karena Tuhan yang setia menyertai kami. Kami juga akan setia kepada Tuhan, memperlakukan yang terbaik di hadapan Tuhan kepada sesama kami juga. Malas uhur nami Tuhan bani sisi-Mu. Dan sapaan Tuhan itu tetap memberikan sukacita dan kesejukan bagi hidup kami. Tetap kami rindu akan sapaan Tuhan, sabda Tuhan. Marhite kebaktian nami on, itonggohon nami do, ai ma niombah nami, ami saragi, isura uhur nami, boi ma namin hundul marsahap dear, boi mandiri, domma homa 23 tahun. Tuhan, kami topang melalui doa, baik orang tua, keluarga, supaya tetap semangat. Lang adong na sungkot i lobei-lobei-Mu, lang adong na lang tartambari Ham. Mujizat Tuhan itu nyata dalam kehidupan kami sekarang juga. Do boi mandiri hinaholongan di uhur nami on. Kami tetap mendoakan keluarga kami ini, anak kami ini. Sonai homa Andre Tondang, biar tambah bijak dan juga boleh mandiri. Mereka juga anak Tuhan. Arga do sidea Bamu Tuhan. Ase marhite ibadah nami on dan barangkali ibadah setiap minggu dan juga topangan doa kami di rumah setiap jemaat-Mu, supaya apa yang kami dambakan boleh Tuhan hadirkan bijak dan mandiri. Sonai homa orang tua nami na dob lansia, tambah umur, bahat ma memang na hurang. Lang tarporso umur ale Tuhan, tapi galek pe fisik. Halani ai do doding nami ai, nengel pinggol rambun mata. Tapi kami tetap harga di hadapan Tuhan. Oleh karena itu, berkati dalam perjalanan hidup, ihargai niombah, janah hanami pe lang cengeng bani niombah, ase boi mardomu hapandian na majenges, yang lam siap kami topang dalam doa, agar menjalani hidup ini selalu setia kepada Tuhan. Pembangunan balkon gereja, revitalisasi ruang sekolah minggu juga. Ganup do iondoskon hanami hu Bamu. Halani Ham do mangkatahon ondoskon haganupni. Kami komunikasikan kepada Tuhan. Dan kami butuh dana. Tuhan sangat kaya. Dan kekayaan Tuhan itu boleh Tuhan realisasikan melalui saudara-saudara kami yang berpunya, sehingga boleh membagikan, entah pun itu pinjaman sementara, tapi boleh lanjut pembangunan. Anak-anak kami yang masih sekolah, agar pembelajaran berjalan lancar, dan itu dambaan kami, sehingga mereka pintar. Halani biar mangidah Jahowa do mula ni habotohon, takut akan Tuhan berarti tetap mengandalkan Tuhan dalam pelajarannya. Sonai homa na hinaholongan ni uhurnami di dalam pemulihan, on ma na sinobut marsitonggoan, katamar, marsipardiateian, Inang Lukertina boru Girsang, Bapa Sintua Jindin Sinaga, Bapa Timbul Alfonsius Saragi, Inang Purliana Rajagukguk, Sintua Emeritus Doriahman Saragi, Luki Simarmata, Inang Liana boru Damanik, Inang Rosliana Girsang, Inang Deminar Tanjung, Sintua Emeritus Usman Girsang, Bapa Minsen Sipayung, Bapa Asuan Sagala, Inang Trima Anani Purba, Johannes Sumbayak. Ibotoh Ham do kondisi ni sidea. Aha pe morga ni naborit ni sidea, margogoh do Ham mangurupi sidea, Tuhan. Semakin pulih ma na hinaholongan ni uhurnami on ganup, ase boi beraktivitas, boi berkegiatan, songon na somal, terlebih mambahen na madear na hinarosubkon ni uhur. Iondoskon hanami pasu-pasu Ham, tambar sipanganon na ikonsumsi, mangkorhon kesehatan na prima. Anggo prima ma kesehatan nami, prima ma homa pamujion nami, Tuhan, hu Bamu. Pasti do ai, halani ai marpasu-pasu ma Ham ale Tuhan bani sura ni uhurnami ai. Tonggohon hanami do homa na hinaholongan ni uhurnami na marulang tahun, Minggu 27 Juni pakon 3 Juli. Ai ma na hinaholongan ni uhurnami, Lionel Christian Saragi, Wahyu Fernando Saragi, Ganda Patiar Saragi, Julpiando Sinaga, Mikael Perlindungan Saragi, Inang Sumiati Simatupang, Diardo Pratama, Ipat Saragi, Juni Ater Purba, Bapa Ari Purganda Sipapirsang, Gracia Kristi Malau, Inang Anita Malau, Irfan Nikolas Damanik, Belia Jepania Saragi. Pertambahan umur adalah berkat Tuhan. Dan kami tetap bersyukur di hari-hari ulang tahun. Untuk menapaki hidup ke depan, tetap berjalan bersama Tuhan. Apa pun yang kami lakukan, boleh Tuhan berkati. Ase malas ni uhur ni na hinaholongan ni uhurnami ma na marulang tahun ibagas minggu on, hanami pe dihut mangkamalaskon ai. Ase pasu-pasu Ham sidea, mereka juga boleh menjadi saluran berkat buat siapa pun. Itu boleh dilakukan dengan mengandalkan Tuhan. Sonai homa ulang tahun pernikahan keluarga calon sintua Januariston Purba, Inang Elfrida Pakpahan, keluarga Bapa Buniaman Purba, Inang calon sintua Mirda Gultom. Tuhan yang mempersatukan mereka. Malas uhur nami, ase langgeng, rukun, sehat, bahagia keluarga on, tetap di dalam gomgoman huali Tuhan. Malas uhur nami, mengingat horja ni Tuhan na pasadahon sidea, mardalan ma i terus berkesinambungan bani na mandalani goluh on bersama-sama dengan keluarga di dalam sukacita bani ulang tahun pernikahan. Tarpuji Ham Tuhan, bani ganup lahoan nami, on ma ondos-ondos nami Tuhan, ase roh Ham bastu bani ganup lahoan nami, ase tongon ma margogoh hanami mambaen na madear hubani ganup halak pe, baen hasangaponMu tumang ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe jumoloan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami pardear layak janah na unjahkon bannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hubam, ale tongtong dipasupasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasupasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasupasumu, gabe galangan hatarimakasihan pakon puji-pujian nami hubamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranmu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonmu i dunia on, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Huondoskon bani Huondoskon bani Jesus, Laho ma nasiam, janah hupabangkit do hanima ase laho hanima marbuah, anjaha ase totap buahnima ai, ase bere bannima sagala sipindoon nima humbani Bapa in marhitei goranku. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhanta Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop uhurni mangidah. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Amin. Salam Naibata. Shalom. Tarpuji ma Tuhan, ibadahta sadari on boi mardalan ibagas na dear. Sonai homa hubani nasiam jemaat huria na beribadah hun rumah masing-masing, khususni hubani orang tua nami lansia, hanami padaskon salam sehat, semangat, horas hubani nasiam haganupan. Sonai homa hubani na dihut beribadah sadari on, khususni hubani nasiam yang baru pertama kali mungkin hadir di gereja ini. Kami dengan sukacita menyambut kehadiran nasiam GKPS Cijantung. Na parlobei, ipadas hanami mewakili haganup anggota ni huria. Selamat hubani nasiam keluarga Purba Sihite, na dob mamboan niombahta tardidi bani sadari on. Andohar sehat-sehat nasiam, tarlobih niombahta na dob manjalo pandidion tene. Tuhan mamasu-masu. Tontu songon na itonggor nasiam, hanami PHMJ hadir i lobei on dalam rangka sidang majelista bani tanggal 10 Juli, hari Minggu depan. Hanami PHMJ mangundang nasiam haganup majelis ase boi hadir bani sidang majelista. Tontu bahat na sihol sievaluasion bani pardalanan ni program ni hurianta, sonai homa na menyangkut keuangan ni hurianta. Tontu porlu pemikiran sauhur hita mandalankon aha na dob iondoskon hurianta hubani hita haganup majelis. Untuk lebih fokus tentang evaluasi program pakon keuangan, sidang majelista iadongkon secara tatap muka. Jadi, Zoom lang iadongkon hita, halani yakin do hanami, boi do hita hadir bani panorang ai. Tugasta do on, tanggung jawabta do on sebagai majelis i hurianta on. Jadi arap uhurnami, undangan nami on ihadiri hita ase boi torsa mardalan ibagas na dear. Tontu bahat do na sihol ipadas hita, bahat do na sihol evaluasion hita bani pardalanan ni hurianta, terlebih menjelang masa-masa normal yang sama-sama kita doakan sehingga semua bisa berjalan dalam kondisi normal. On ma undangan nami hubani hita haganup majelis, ase ibere hita panorangta mandihuti rapat majelista. Ai na parlobei, na paduahon. Anggo naik hita hu atas gerejanta, kondisi pembangunan aula gereja sudah 90, balkon gereja sudah 90%. Dan pembangunan ruang sekolah minggu sedang berjalan. Harapan kita, awal Agustus, ruang sekolah minggu dan balkon gereja sudah dapat kita gunakan. Demikian juga untuk audio multimedia gereja kita sudah bisa kita rapikan. Yang menjadi konsen kita dalam bulan Juli ini adalah melengkapi penyejuk udara di ruang gereja kita di atas. Perlu kami sampaikan, sangat panas pada kondisi saat ini. Seperti salah satu program dan target Sinode Bolon, menghadirkan anggota huria lebih banyak di gereja. Harapan kami, dengan suasana gereja yang lebih sejuk, kita anggota jemaat bisa beribadah lebih baik. Sehubungan dengan hal tersebut, ulang namin sampai adong tidak dibicarakan, tidak disampaikan dalam sidang jemaat, tiba-tiba sudah ada program yang dalam tanda petik belum disampaikan. Melihat situasi dan kondisi yang sangat terdesak, perlu kami sampaikan bahwa untuk pembangunan balkon dan ruang sekolah minggu, dananya sudah terpenuhi. Fokus kita untuk AC gereja kita. Kemarin konsultan AC sudah hadir di gereja kita untuk mendapatkan suasana yang ideal. Maka dibutuhkan kurang lebih 16 sampai 18 unit AC. Dan dana yang dibutuhkan untuk pengadaan AC gereja kita kurang lebih 150 juta rupiah. Program ini tentu sangat mendesak yang akan dilakukan oleh sarana dan prasarana gereja kita. Pengadaan AC bisa dilaksanakan dalam waktu yang singkat karena tinggal pemasangan. Yang kita butuhkan saat ini adalah dukungan dana dari semua anggota jemaat untuk pengadaan AC tersebut. Saya kutip seperti yang disampaikan pendeta kita, kalau satu uhur, sauhur do hita, tentu semua dapat kita laksanakan. Kami mengharapkan banggal ni uhur nasiam, tentu juga seperti yang sudah disampaikan pendeta tadi, untuk jemaat kita yang mungkin memiliki dana yang tidak dipakai dalam waktu singkat, dapat meminjamkan kepada gereja kita. Mewakili gereja, kami PHMJ yang hadir di sini bertanggung jawab untuk pengembalian dana yang dipinjamkan oleh jemaat kepada jemaat kapan saatnya diperlukan. Sehingga pemasangan AC gereja kita dapat kita lakukan dalam minggu-minggu ini. Bagi jemaat yang ingin meminjamkan dana untuk sarana dan prasarana, boleh disampaikan kepada bendahara jemaat gereja kita. Itulah yang dapat kami sampaikan. Kiranya apa yang menjadi rencana gereja kita dapat berjalan dengan baik. Kiranya Tuhan memberkati kita semua, sehingga dalam kondisi yang sehat kita dapat menyelesaikan semua tugas dan tanggung jawab kita masing-masing. Ai ma na boi padas hanami, ucapan terima kasih padas hanami hubani pandita nami. Tetap semangat, sehat pandita. 73 tene pandita. jalan tonggor kita lewat 73 dalam kondisi sehat. Terima kasih hubani nasiam inang, song leader. Keyboard ada dua orang, Surya dan Sintua Ramos. Pada majelis semua yang melayani, pada tim multimedia dan tim monitoring. Andohar ibagas na sehat-sehat hita haganupan, bani hita na dob melayani, hulobihon hita, ase isalami hurianta. Tara salam prokes. Tuhan mamasu-masu hita. Horas. Damainya seperti sungai.